Tangsalo MLA Ranjit Debbarmani manjakmungo Bangladeshi illegal immigrants rokno sai tikhlainani patimungno rwgwi Duski hatio khlaijakha kaisa rally, manjakha Tipra Mothani tei kubun adongrok. Long live, long live. Amit Shah ji, long live. Long live, long live. Bubagra, long live. Long live, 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 long live. A salo Duski hatio Bangladeshi illegal immigrants rokno twi khlaijakha rally. Paithago rally paimani yagulo kaisa kuthum laimung pandabo khlaijakha. Khe chwng saimano omo je oro CAA hinwi kaisa ain oro chalu khlaijakha. O CAA aiti khai nini 2014 ni 31 December porjonto. Kintu tabukni je notification no abo kwrwi. Jeto o CAA ni je kaisa condition tongo. Je kunu borok Bangladesh ni borok phaikha hinkha khai, bo oro phai prothomo no bo Bangladesh ni je nirjaton wngwi phaimani, hinkhe abono first information bo oro police camp phano thangwi, othoba nini DM office phano thangwi, SDM office phano thangwi bo first information ma khaima ma janogo. Kintu jara chini oro haphainai borok amtwi kunu khaijakya. Tei ang Bidhan Sabha question rikha, chini borom gwnang Sudip Rai Barman bo question rikha, ebong chini borom gwnang Tripura ni montri bokhorok, borom gwnang je Manik Saha ji bo saka je tabukse pointe CAA o no twi kebo application khlaiya kho. Sutrang tabuk Tripura o tei Poschim Bongo tei Meghalaya haste o tabuk oro NRC chalu khlainani bagwi chaitogwi tongo. Khe chwng omono uansugwi mannai je 1948 sonni 19 July ni pore je phainai borokno illegal migrant hisabe romjaknai. Telamurani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.